Cola وبها on va démarrer une nouvelle heure de génération digitale يجي بحذايا في الاستوديو سامي بن منصور اليوم باش يفسر لنا لو تيرم دو لاندستري 4.0 اللي نسمعوا به برشا وبارتو هذه روبريك l'instant digital. L'instant digital. Samy, bonjour. Ahla Anis. شنو أحوالك؟ Très bien, Raïch. Bon dimanche à toi. Merci. اليوم on va parler d'un terme اللي ظهر je crois en 2011 ما عندوش برشا من اللي ظهر. C'est un terme اللي الناس الكل تستعمل فيه والناس الكل تحب تحكي عليه وبرشا ناس ما تفهموش اللي هو l'industrie 4.0 ولا l'industrie du futur ولا l'usine du futur ولا الquatrième révolution industrielle. أنت هنا باش تفسر لنا الحكاية هذه. Tout à fait. Alors, en fait, c'est un terme du présent. On va voir qui c'est un terme du présent. Mais pour comprendre le présent, il faut qu'on comprenne aussi le passé. Ouais. Alors, qui dit Tchouf, l'industrie 4.0, c'est une nouvelle façon d'imaginer les moyens de production. وكان نشوفوا معناتها على مر التاريخ نرجعوا بالتوالي في قبل 18e siècle كانت فما سكون ابل لا سوسيتي اغرير المجتمع الزراعي. نحبوا نفهموا مليح كيفاش les moyens de production كانوا déployés en fait. C'est-à-dire que dans la société agraire, la principale ressource était l'agriculture et les rapports c'était des rapports de maître à serf. C'était des rapports esclavagistes. معناتها le serf, l'employé si on veut. مش un vrai employé خاطرو ما يخلصش. Bon, il est logé, nourri chez le maître, mais ما يخلصش. ما عندوش حقوق. ما عنده حتى لا فماش هذه حكاية حقوق. Il est corvéable et malléable à souhait. يعمل به اللي يحب يخدمه 24 ساعة على 24. Donc هذا هو كان الرابور. C'était un rapport معناتها qui était vraiment esclavagiste. من بعد جات la révolution industrielle في fin du 18e siècle. La révolution industrielle, elle s'est caractérisée par la mécanisation tout de suite. Là où dans la société agraire, on travaillait la terre avec des outils primaires, élémentaires, jarrar, la révolution industrielle متاعنا جات de nouvelles machines, de nouveaux outils. Alors, ce qui marque la révolution industrielle, bien sûr, c'est l'invention de la machine à vapeur. بعد ما جات الماشين à vapeur, جاو les trains. اللي يمشيو بالفابور d'ailleurs, من الأول. وشنو الريفولوشن اللي جات suite à l'apparition des trains, c'est que le transport s'est amélioré et puis les distances se sont raccourcies. قبل كانوا يمشيو بالحصنة ولا يمشيو بالترينوات. Donc ça a rapproché les villes et ça a dynamisé l'activité économique. هذا الفينومين الأولاني c'est l'invention de la machine. Le phénomène الثاني c'est la structure de production كانت concentrée في ce qu'on appelle l'atelier الورشة. في l'atelier il y avait un rapport de maître à apprenti. C'est-à-dire فما le maître اللي هو il maîtrise le métier et il le transmet à l'apprenti. Sana. Ou l'apprenti il va apprendre le métier du maître et l'exercer. D'accord. Donc tout ça se passait à l'intérieur d'un atelier. كي جات الريفولوشن اندستريال الاتولي هذاك كبر وتوسع ولا بشويه بشويه اون اوزين. كان تفكروا لو تايلوريزم تايلور فريدريك تايلور اللي هو il a mis en place la première organisation scientifique du travail. اول طريقه عقلانيه باش نتصرفوا في الشغل بدا il gère un atelier في une aciérie aux États-Unis اللي تعمل الحديد. الاتولي نتاع ترانسفورماسيون تاع الحديد. دونك بدات بالاتولي. بعد les ateliers كبروا avec la mécanisation ولات عندنا des usines. Voilà. Donc on est passé d'une production artisanale ضيقة موجودة كان في atelier à une production industrielle à une échelle industrielle à une échelle d'usine entière. Donc avec l'organisation scientifique du travail on a vu l'augmentation de la productivité. قبل كان يخدموا راواني كيما جي ولات فما notion تاع productivité. تايلور واش عمل هو مشى il a optimisé le processus de travail pour avoir les gens les plus productifs possibles. Alors, شنو جابت معاها l'usine؟ جابت معاها la notion جديدة ما كانش موجودة l'ouvrier spécialisé. هو en fait l'ouvrier spécialisé c'est un ouvrier qui est déqualifié. Là où علاش شنو معناتها déqualifié؟ معناتها ما عندوش qualification تاعو ضعيفة ياسر. L'apprenti قبل كان qualifié برشا.
شهاده صنعه اوكي عنده الصنعه لوفري سبيشاليزي اللي يخدم في اللوزينه ولات ما عادش عنده الصنعه هذيك علاش خاطر التايلور قسم له البروسيسوس تاع الترافاي تروف اون مورسو كيما كان يتمنيك عليها شارلي شابلين في لي تون مودرن يعطيك الصحه فوالا تو افي ليماج elle est parfaite. Charlie Chaplin, qu'est-ce qu'il fait? Il sert des boulons, c'est tout. Il y en a des milliers comme lui qui servent des boulons. Mahat, il ne détient plus un métier. Il exécute des tâches redondantes, des tâches répétitives et des tâches qui n'ont pas de valeur. علاش خاطر Taylor قسم الخدمه كيكا pour être le plus efficace possible. يقول لك تعمل tâche قصيره, courte, limitée pour être plus efficace. Mais Alors, donc les artisans, ils commencent à perdre leurs emplois. L'atelier, il n'y a plus d'atelier. Et ils passent de l'atelier à l'usine. D'accord? Donc, on les fait les usines, on les fait qualifiés ou les déqualifiés. Ou les économistes, ils s'amusent le phénomène de destruction créative. destruction créative. Ça veut dire quoi? C'est paradoxal. Destruction créative, c'est vrai. Destruction, l'emploi, l'apprenti et la création de nouveaux emplois. C'est un éclaircissement sombre. Voilà, dans les usines. L'histoire de l'industrie et de l'économie dit ma femme a des destructions massives d'emplois. Ma femme a création en contrepartie d'autres types d'emplois. On va le voir ça. Où la productivité elle a augmenté, les méthodes de travail elles sont devenues scientifiques, optimisées. Donc la baisse des coûts. Donc les biens la productivité on peut produire des biens en quantité importante en moins de temps et avec plus d'efficacité. D'accord. Donc les biens accessibles à tout le monde. La belle colonne je me suis dit. Et révolution industrielle. اللي نحكيو عليها اللي تعدتنا من السوسيتي حتى مازلنا ما وصلناش لل 4.0 مازلنا بعد شويه اللي الريفولوشن اندستريال elle nous a fait passer de la société agraire à la société industrielle. Ça c'est la première révolution. La deuxième révolution a eu lieu au début du XXe siècle. السمبول نتاعها هو فورد. اوكي هنري فورد خلق موديل تاع كهرباء اسمه الموديل تي. الكهرباء هذيا كحله داكوردو ما عنديش لون اخر. علاش هنري فورد عملها كحله؟ قال لك هنري فورد نحب نخلق كهرباء موديل يونيك ينجموا يشريوه العباد الكل كيما احنا شعبيه تو. فوالا شعبيه يعطيك الصح. ينجموا يشريوه العباد الكل à commencer par mes salariés à moi نتاع فورد كيفاش en instituant ce qu'on appelle le $5 day. C'est-à-dire que les salariés de Ford étaient payés $5 par jour à l'époque, ce qui était un salaire important à l'époque. Donc ils خلصهم suffisamment باش نجموا يشريوا الكهرباء نتاع فورد. هذايا il a annoncé le début d'une phase qui a duré très longtemps. نقولوا وقتاش اللي هي la phase نتاع production de masse, consommation de masse. Les usines elles produisent en masse. Pour une consommation de masse. Pour une consommation en masse. ولات فما ce qu'on appelle la consommation de masse. Les mécanismes موجود قبل on produisait des biens mais pas en masse. Maintenant c'est en masse. Tous les biens étaient produits en masse. وهذه elle a duré pendant une période معروفة ياسر في l'économie ou في المجتمع qui a structuré qui a façonné le monde, c'est les 30 glorieuses. من بعد الحرب العالمية الثانية 1945 وقت اللي فات الحرب où c'était la période de la reconstruction. Donc une période de paix. تاع 30 سنه حتى 1975 شنو اللي صار 1975 شوك بترولي دونك une nouvelle crise. في هالبيريود هذيا كان تشوف تتفرج في الافلام الامريكان السامبول نتاع السوسيتي دو كونسوماسيون دو ماس برودكسيون دو ماس هو كان لو سيتويان امريكان موين اللي عنده دار وكهرباء ومرته تشري لي برودوي الكتروميناجي الكل. C'est la société du welfare, du bien-être. Il menait la belle vie. Voilà, il menait la belle vie grâce donc à l'accès à la production de masse. البيريود هذه بيريود دو بيان اتر كوليكتيف العباد الكل كانوا فرحانين وكانوا لي كولابوراتور في لي زونتربريز عندهم لو سالاريا في لومبلوا في يخدموا حياتهم كامله ما عندهم حتى مشكله فماش ليسونسيمون فما حتى شيء العباد الكل فرحانه pendant 30 ans بيان اتر كوليكتيف. Troisième révolution industrielle jette à la fin du 20e. La fin du 20e, on a vu apparaître le numérique, l'arrivée du numérique. Ou l'ordinateur اللي هو الميكرو اورديناتور اللي هو معناتها بدا يظهر au début des années 80 دخل l'entreprise ودخل الشين دو برودكسيون.
كنت تفكر كانت فما ديسيبلين ياسر مطلوبه à l'époque c'était la PAO CAO la production assistée par ordinateur, la conception assistée par ordinateur. Tout était assisté par ordinateur. Par exemple في التكستيل وهذا موجود نخدموا به حتى لتوا في تونس تمشي شركه تاع تكستيل ما يصوروش لي موديل بيديهم الموديل يجي على الاورديناتور الماكينه غوليي للشين دو برودكسيون اللي تقص لك القماش البروت اللي يجيك من عند المعمل نتاع القماش وهذاك باش il va confectionner les modèles. D'accord. هو باش يقصهم ومن بعد يمشي يخيطوه. OK. Et bien sûr ça augmente la productivité C'est clair. Donc on a vu aussi l'apparition les premières apparitions de la robotique. Donc l'arrivée des premiers robots. Bon, كانوا limités mais بداو يظهروا. Les emplois ولاو automatisés. ولاو عندنا des opérateurs يخدموا على روبو في بلاصه مجموعه نتاع عباد ان جروب دو بيرسون يخدموا سور اون شين ولا الروبو يعوض الشين وفما اوبيراتور واحد هو اللي يعوض كالجروب d'aindividus هذاك pour piloter le robot. La perte d'emploi. Perte d'emploi bien sûr. Donc les opérateurs, les ouvriers spécialisés اللي كانوا يخدموا dans l'usine, ils ont migré vers le tertiaire parce qu'ils ont été licenciés. خرجوهم les usines. ولا يخدموا في الميتي نتاع الترسير les services. وهذا فاش يتجسد انه l'entreprise l'industrie automobile ولات فيها ce qu'on appelle des automates, ça veut dire des robots automatisés qui vont assembler les voitures. ما عادش العباد يسامبل les voitures. Juste l'assemblage. تلقى واحد برك نحكيو على الاسامبلاج معناتها الكهرباء البيبان نتاعها المكفر نتاعها العجل كلش assemblé par des robots ou l'opérateur juste il pilote le processus هكا هو. باهي توا نجيو l'industrie 4.0 اللي هي la quatrième révolution industrielle et on en est aujourd'hui à la quatrième révolution industrielle كما قلت انت au début des années 2000. C'est tout simplement l'industrie intelligente. احنا توا نحكيو depuis quelques semaines من بداية الروبريك هذايا على digital, intelligence artificielle, etc. Et ben ça c'est l'arrivée du digital, l'intelligence artificielle في le monde industriel. حاجة هذيا ce qu'on appelle un phénomène disruptif. شو معناتها disruptif؟ معناتها il a rompu complètement مع les modèles القدم كسر les modèles القدم بدأ حاجة جديدة. بدات حاجة جديدة اللي ما كناش نشوفوها قبل. Alors l'usine intelligente هذيا أنا شفت beaucoup de vidéos qui sont très passionnantes à l'usine intelligente. C'est tout d'abord une usine connectée. Ça veut dire que chaque machine, chaque robot فيه عنده adresse IP نتاعو. كيما اورديناتور عنده adresse IP كيما التليفون عنده ادريس اي بي كيما التابلت عندها ادريس اي بي كل ماكينه عندها ادريس اي بي عندها ادريس على الانترنت usine connectée. Alors c'est une usine aussi robotisée, d'accord. Par exemple في l'industrie automobile تلقى j'ai vu une vidéo hier كيفاش الكهرباء اللي usinée معناتها كيفاش تتخلق الكهرباء الباب par exemple تجي بلاكه اسي والروبو هو اللي يطبقه باش يخرج منه باب يعمل كل شيء والوبيراتور الماتير بروميير للبرودوي فينال صح ما يمسوش العبد يعمل يتعدى كالباب في الشين لي زوبيراتور لابسين غواندوات يبداو يمسوا في الكهرباء pour voir s'il n'y a pas des aspérités, des défauts. D'accord. C'est tout. Travail de vérification. C'est le robot qui usine. اللي هو تاجي نهار اخر يعملوا الروبو زاد ما عادش يعملوا الانسان peut-être oui pourquoi pas. Les robots sont devenus tellement intelligents qu'on peut s'attendre à des merveilles. Alors les robots زاد فما une image qui est comment dirais-je qui est une image clé. قبل كانوا الكهرباء في les années 80 يبداو les opérateurs autour de la voiture avec des bombes de peinture pour bomber la voiture pour la peindre. توا الروبو يهز الكهرباء الكل كاروسري يرميها في un bain de peinture ويبدا يدور فيها حتى تدهن complètement ويخرجها. من بعد فماشي كان دي بتي ديفو يصلحوهم لي زوبيراتور سي تو مي سي لو روبو كي في تو. دونك هذايا من لي كونسيكونس نتاع الاندستري انتيليجونت مي مش كان هذاك برك. Le pilotage même des machines se fait à distance. فهمتني؟ من بعيد اورديناتور يبيلوتي الماكينه ما عادش الماكينه يبيلوتيها عبد داكوردو. وزادا on a vu l'apparition d'un domaine qui maintenant est devenu une banalité اللي هو l'IoT, Internet of Things, l'internet des objets. l'internet des objets هو شنو؟ par exemple في دارك عندك كالاسيستون فوكال ذاك اليكسا ولا l'assistant vocal تاع جوجل ولا تاع ابل etc. هوم بود
تقول له باغ اكزومبل تليفون ا انيس يتلفن لانيس تقول له طفي الضوء شعل الضوء حل الماء اتسيتيرا. هذا ان اوبجي انتيليجون سي معناتها كي كونيكتي انترنت ويخدم بالكوموند فوكال. هذم هما لي زوبجي انتيليجون. في اللوزينه فما زاد دي زوبجي انتيليجون. شو يعملوا زوبجي انتيليجون؟ يعمل لك دياغنوستيك ا ديستانس. انت ماكش في اللوزينه تنجم تعمل دياغنوستيك نتاع الماكينه بال ديستانس. تنجم تعمل حاجه اخرى لا مانتنونس ا ديستانس. شو معناتها مانتنونس ا ديستانس؟ معناتها الماكينه ما عادش تجيب لها دي زانجينيور يحضروا سور بلاس باش يعملوا المانتنونس نتاعها، تتعمل بالاورديناتور فيا انترنت ا ديستانس. فما كونسيبت جديد اللي انا اكتشفته ما كنتش نعرفه الحقيقه اسمه لا مانتنونس بريديكتيف. شو معناتها هذه؟ معناتها الاورديناتور il peut prévoir à l'avance les risques de panne نتاع الماكينه. باغ اكزومبل الماكينه بدات تسخن شويه يقول لك يبردها دون 3 زور الماكينه هذيا فما 80% دو ريسك اللي هي تسخن ياسر تولي ما عادش تخدم. انت تاخذ احتياطاتك تبدل القطعه الفلانيه تبدل القطعه الفلانيه تبرد الماكينه اتسيتيرا باش ما تجيش بان. بريديكتيف دون لو بريديكتيف كيما حكينا لي بيج داتا ودابا نشوفوا البيج داتا موجودين موجوده برشا في الاندستري 4.0. لي بيج داتا اللي نلموهم اللي دوني نحلوهم بور بريدير دي فينومين كيف في الاندستري 4.0 عندنا لا مانتونونس بريديكتيف. في الاندستري 4.0 نستعملوا سكون ابل لا رياليتي اوغمونتي. شنو هي الرياليتي اوغمونتي؟ لا رياليتي اوغمونتي هي لا رياليتي نتاعنا ونزيدوا لها ان كونتوني اديسيونيل كي اوغمونت لو ريال افيك دي زيليمون 3D مانيبيولابل. نعطيو اكزامبل سامبل ياسر. باغ اكزومبل توا في الميديسين ما عادش يشرحوا معناتها بدن شو يعملوا؟ يحط تلبس الكاسك فيرتوال هذاك ومن بعد تشوف الانفيرونمون نتاعك وبعد تشوف كور هيومان كي يتحلك. فما سكوليت فما لي زورغان اتسيتيرا وتنحي الاورغان وحدك تشوف شنو اللي تحت الاورغان هذاك اتسيتيرا. معناتها تعمل كيفاش يقولوا هذا التشريح نتاع لو كور اون فيرتوال غراس ا لا رياليتي اوغمونتي. في لوجين كيف ماكينه باغ اكزومبل اون بان ياخذوا التابليت نتاعهم الكاميرا نتاع التابليت تصور الماكينه اما ما تصورش كان الماكينه بركت يخرجوا هكا دي زيكون فوالا دي زيكون ودي فينيتر اتسيتيرا يقول لك القطعه هذيا باغ اكزومبل تخدم مليح القطعه هذيا لازمك تو لا جوست اتسيتيرا غراس ا لا رياليتي اوغمونتي. لا رياليتي اوغمونتي بيان سور بوكو دابليكاسيون في الميديسين في المانتنانس في الفورماسيون اتسيتيرا. في l'industrie intelligente et je vais presque finir les usines sont flexibles. Production personnalisée grâce à l'impression 3D ou adaptée aux fluctuations du marché. Marché قال لك زيدني في توا في ساعه production نوليو فليكسيبل. حتى الكونسوماسيون تاع الانرجي اوبتيميزي ولا سانتي دي كولابوراتور اللي بريزيرفي. علاش؟ خاطر الروبو il intervient dans les situations dangereuses. par exemple في الاندستري تاع لاسي تلقى اللي يجي تاع روبو يدخل والعبد هو اللي مانيبول ما يمانيبوليش هو الزون تاع الخطر. لي فيكول اوتونوم كيف عند امازون تلقى هما اللي يهزوا الكتب ما عاد فما عباد يسوقوا لي فيكول. وهالاندستري هذيا elle génère des données big data. Donc فما enjeu bien sûr enjeu نتاع sécurité informatique industrielle et même nationale. اخر point très rapidement c'est important les métiers changent aussi. كما قلنا destruction d'emplois. Peugeot elle a perdu 50 000 salariés depuis la mutation de leurs usines vers l'industrie 4.0. اشتر كانوا 107,000 ولا 54,000 c'est énorme. تبقى تخلقوا دي ميتيي جدد. لي زوفري كلاسيك لي تكنيسيان كل شيء ما عادش يستعملوهم ما عادش يعملوا عليهم. فما لي نوفو ميتيي داتا ساينتيست المانتنانس بار لي بيج داتا ماركتور 4.0 تشيف ديجيتال اوفيسر. هذوما كل ميتيي جدد تخلقوا مع فوالا الانتيليجنس ارتيفيسيال الانترنت اوف ثينك لا بروغراماسيون. عندك دي بروغرامور في وسط المؤسسه اللوزينه خاطر يدوف بروغرامي لي لوجيسيال بور بيلوتي لي روبو. En gros, c'est l'industrie 4.0. Merci beaucoup, Samy. Merci. On se voit la semaine prochaine pour un nouvel instant digital. Vibes Time. Je te tout de suite un seul titre.